Di Hamo Kadongan, jumpa musai di acara Palabok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Adorak sata jalo hatani debata jumolo mahita martania. Asini roha madihamu dohok dame nasian debata mata dohok nasian anak-na Tuhan Yesus Kristus. Tuhatai. Amin. Ia renungan sadarion dibuat do sian buku renungan wasiat dohot judul Dao uriko do pangurupion ni debata. Marojaha mai sian hata ni debata di sada Musa 32 ayat 3 sahat tu 20 sada. Dohot pangodol honona sia sada Musa 32 ayat 10 sada songonoma di doktisi. Sai palua maau sia tangan ni dahahang si Esawi. Ay mabiar doau mida ibana. Atik tungro ibana maun mamunuau. Inai rodi aka dadanak. Dong dibahen haci ni roha ni sasahalak. Somalna olo do sasahalaki. Dan olo be pajupang do nasida. Alasanna murado ima. Adong pakilalaan merasa marsala. Jala mabiar mangadopi pakorhoni pabahenan nasalpui. Holso ado ibana molo halak na hona haciti mangalului pamaloson. Asing ni mabiar do ibana muse molo gabelea ibana alani hasalaan na mabain sega guarna di jolo ni halak. Boy dora tabayakon di Hamo Kadongan songod dia ganggu ni rohani si Jakob. Tikilau pajupang ibana dohot hahana si Esau. Rohana marsala na mangototoy anggina, tong dope mabahen ganggu pikiranna. Mabiar do ibana molo si Esau mamalos. Biaron dang na mangojar rohani si Jakob laho mabahen ragam cara. Disuruh maak kadongan na madapoton si Esau. Di paradibana do musepelean pinahan songon ganti rugi. Marhite-hite dihirim rohana doa samulak labok rohani hahanai. Alai mulak doa ka surwani mabuah barita na rosi Esau mabuan 400 halak. Lam taba mabiar ni si Jakob. Marsinggang maibana dia dopan ni debata. Mangi doa sadir ramoti debata ibana. Aku ni disakapi ibana do asa ubal ganyan ganti rugi dilehom magodang pinahan. Dihirim rohana doa kapelea ni nagabe buah-buah nai boy gabe padinggaton rohani hahanai. Godang dohalak na mga rajumi boy arta dohot hepeng laho padinggaton parsauran na sega. Alai porsea mahamu hola parsatoki na doy. Rohana bulus dohot pangurupion na siya debatado na dao rumikot. Amin. Martangi yang mahita. Mulia tema rohanami dihuale Tuhan. Dihatam barita nau linaung hujakok kami. Suato mahatami marurat marparpue di roha ati-ati nang pikiran nami. Asi maroham saha diho daging nang todi nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martangia kami tuho. Amin. Songonima hatani debata renungan dihita sadarion. Unang lupa kadongan like subscribe jala bagi hotua kadongan. Alamarhite na doho dohita mangurupi ulau marbarita naulirap dohot YKB Yayasan Komunikasi Bersama Mauliate debatama mengaramoti hita Horas